ékrir kréol la, i sifi ou i mark out kozman, out parol. Ou i ékri konm ou i pronons. Zot i konpran aou kan ou i koz. Zot va konprann aou kan ou va mark out parol. Koman ou konpran sat lé marké tèr la, ou ? Pi, pis, pis. Pis. Le pis sa ki mont dési shien mèg, pis le shien, pis, pisa. Ou la pronons in mo solman, ou la pa konpri ali. Mi apèl pa sa lir. Ou i konpran pa le sans akoz le mo lé tousèl. Solman dabitid, le mo lé dan in fraz, son kamarad le mo otour, son kontèks, konm banna i di, i fé konprann son sans. Sé, la poin kontèks toultan. Mi rakont aou in zistoir. In zour, mi ariv dan biro sekrétèr in lasosiasion ke moin lété dedan. Dési son biro, in dosié. Dési dosié, in sèl mo, sèk. Kosa lavé dan dosié la ? Mi té konpran pa sa. Sé moin k té arèt sèk. Kan k la rouvèr le dosié pou mèt mon shèk kotizasion dedan, la, moin la konpri. Lo sèk té shèk la bank. Zafèr konmsa lé rar, té. Kèl rar ! Toultan i trouv le mo tousèl konmsa. Mi pran in not ka, mé moin néna sé pa konbien ka pou donn aou. In dalon i anvoy in mèl pou moin. Objé, V, V, E. Kosa sa i vé dir ankor, V la ? Mi rouvèr le mèl. Bonne érèz, érèz pou lané 2020 ki komans. Li souèt amoin la bone ané alor. Ala sak son V la i vé dir. Ah oui. Ah oui, oui, oui. Bone ané 2020. Oui, la mi konpran, ouais, ouais. Ah, an mèm tan. An mèm tan koué ? Non, an mèm tan rien. Ben oui. Non, mé